Kevad on tulnud, suvi ka kaugel ei ole ja järjest enam näeb inimesi tänaval liikumas nii, et on käe ümber mingisugune uus seadeldis, mis jälgib ja kontrollib infot annab ja ei ole ka väga haruldane see, kui näeb, et on mobiiltelefon seotud käekülge, kas siis kiirkõndijatel või jooksjatel. Piret Käen, e-poe tootegruppi juht, teab tervise toodetest päris palju on seni. Jah, võib küll öelda. Sa oled võtnud endale ühe huvitava väljakutse ja kohustuse testida erinevaid spordiäppe. Neid on tõesti, ma vaatasin, no kümneid ja kümneid, kui sa hakkad ükskõik kas Google Play poest või Apple'i App Store'ist otsima. Mille alusel sina tegid enda jaoks valiku, et milliseid spordiäppe üldse, millistele äppidele anda võimalus üldse? Tegelikult ma kasutasin seda suurt tarka Googlit ja panin sinna sisse, et mingi parimad lihastreeningu äppid. Kusaldasid juba teiste kogemust? Jah, ütleme niimoodi, et neid siis, kes seal olid mingisugused hinnanguid juba annud, sest et oligi, et muidu võtad selle Play Store lahti ja seal on nagu must miljon neid, et mida nagu kõike seal valida ja kes seal rohkem maksnud on ettepool toodud. Ja samas, kas need on ka head, ma ei oskanud öelda ja arvata. Ja siis kasutasingi Google abi selleks, et leida üles need appid, et mida ma siis päriselt testiksin. No sa teed töövälisel ajal sporti päris palju. Mille sa endale aluseks võtsid lisaks sellele nii-öelda teiste kogemusele? Et mitme läpile sa üldse andsid testi õiguse? Kokku ma tegelikult testisin 6 appi ja ma võtsingi lihtsalt selle listi ette ja hakkasingi vaatama, et sealt järjest, et tõmbasin alla ja siis vaatasin, et mis moodi ta mind siis seal kõnetama hakkab. Ja kui ta juba natukene mind nagu kõitis, et siis ma laadisin ta ikkagi selliselt alla, et ma hakkasin ka testima seda. No osad on tasuta, osad on tasulised. Jäin tasuta asjad juurde ja tegelikult ma ka vaatasingi ka seda, et kui palju ma tegelikult sellest tasuta äppist juba kätte saan ja kui see tundus minu jaoks nagu väga-väga põnev, siis mul tegelikult isegi paari äppiga tekis see mõte, et ma olen isegi nõus maksma selle eest ja minema siis sinna täisversiooni peal üle, et vaadata, et mis võimalused mulle veel annab seal. No mis võimalusi äppid sulle lõid? Mida sa ilma äppid, et ta teha ei taipaks või ei oskaks? Mina vast taipaks, aga võibolla natukene vähem spordiga tegelema inimene võibolla jah ei taipa, et üks väga kift asi, mis osad äppide puhul välja jooksis, oli see, et ma sain sealt samast äppist näiteks lisada selle treeningu nii-öelda kava, mis siin ette oli pandud, et lisasin endale kohe telefoni kalendrisse, et arvestasin ka ära, et nii esmaspäevalt on seal ette, nii see päev teen seda, see päev seda, see päev seda, et nii-öelda panin enda nädala plaani paika ja siis ta teataski mulle, et nii nüüd sa peaksid varsti hakkama seda harjutust tegema, et see oli selline hästi kift asi. See on selline kontrollimehanism siis natukene. Jah, et selline, et paned endale selline rutiini paika, et sa nagu ei unustaks ära, et ma pean seda ikkagi tegema, aga juurde makstes oli seal alati nagu see, et noh, sa said seda nii-öelda spetsiaalsemalt nii-öelda nagu treeningu abistajad, et sellest nagu ja treeningplaani nagu, et keegi jälgib siis nagu väga põhjalikult, kuidas su edusammud on olnud ja siis selle põhjal siis pakub sulle nagu uusi võimalusi. No osad äppid on need, mis on võtnud, mille loojad on võtnud eesmärgiks siin pigem informeerida, motiveerida, osad on sellised, mis annavad väga konkreetseid harjutuse mudeleid ja tegevuskavu ette. Jah, tegelikult seal jooksis ka minu jaoks selline väga oluline asi välja, et on äppid sellistele inimestele, kes juba teavad, et kuidas kehahoiakut hoida või see on tegelikult väga lihtne nendele haiget teha, et kui ma võtan esimese äppi ette ja hakkan harjutusi tegema, aga kui ma hoian oma keha valesti, siis ma teen nendele haiget. Ja siis oligi, et osad äppide puhul on seal ilustin videod juures, et kuidas terve harjutuse vältel oma keha hoida, mida jälgida. Ja siis samas teised äppid, kus oli lihtsalt, et nii nüüd on, ma ei tea, 50 kõhulihast hakka nühkima, et siis see on nagu väga libe jää, et kui sa tead täpselt, kuidas teha, et
fine tee. Aga... Kas sa avastasid selle testi perioodi käigus ka mõne sellise funktsiooni, mis sind tõesti üllatas ennast ka, et ohoo, et see tõesti, et see aitab kuidagi kaasa? Ma saan, mulle endal meeldis just see, et ma sain seda otsa kalendrisse lisada. See oli selline asi, et mis oli, et jah, tõesti, et selle pole ma olegi tund, et noh, et selline asi võiks selle läpile olla, et nagu üldplaanis, noh, nad on ikka, et erinevate harjutuste kombinatsioonidega on nad seal üles ehitatud ja kes siis on läinud kas korduste peale või ajalise peale, et noh, selline suhteliselt ühesugused, aga lihtsalt teha, et kuidas see appi enda ülesehitus oli seal, et kui motiveeriv, et see oli ikkagi erinev. Mis su kokkuvõtte siis on, tekid sa veel paremini sporti testimise käigus ja võtsid sa mõne nendest appidest ka endale reaalselt igapäevaseks kasutamiseks? Jällegi ütlen, et ma ise kasutasin neid appe eelkõige testimiseks, et vaatamaks, et kuidas ta inimest võib aidata. Ja ma enda jaoks nagu pigem vaatasin sealt sellised huvitavamad harjutusi, et mida nii-öelda enda kavades siis teha. Et on kahjuks ütlenud, et mina olen appide peale kasutusse ise jäänud, aga ma arvan, et inimesed, kes ei viitsi enda jaoks ise mingisuguseid kavasid välja mõelda ja ise nagu need kokku panna, et siis need appid on kindlasti abiks. Ja kontrollivad ka, et sa ikka trenni oled jõudnud ja trenni kättekõverdused ära teinud. Kui sa nüüd ise peaksid ühe ideaalse spordiäppi looma, siis mida see äpp sinu hinnangul võiks teha? Kindlasti peaks ta ära kaardistama selle, et kas tegemist on algajaga või on juba edasi jõudnuga. Siis kindlasti peavad seal juures olema väga selged juhised keha hoiakut osas. Et kindlasti õpetused ja asjad väga-väga selgelt juures. Et ma lihtsalt nii, noh, näen enda ümber ka inimesi, kes teevad asju, võib-olla ei oskagi tähelepanu pöörata mingisugustele väga olulistele asjadele. Et siis need olulised asjad tahakski sinna välja tuua, et mida jälgida ja mida teha ja et kindlasti et üle ei treenitaks. Ja sellist asjad. No, aga see samas näitab seda, et tegelikult nutiseadmed hiilivad vaikselt meie sellisesse sportliku, tervislikku, aktiivsesse eluviisi sisse, et nad on meiega alati ju kaasas. Ja noh, kas või see sama, et jooksjatel on ju käte külge seotud nutitelefonid, mis siis nende samme trajektoori jälgivad ja muusikat saab ju kuulata. Mis sa veel näed, et kuidas nutiseade võib meile selliseks mõnusaks spordikaaslaseks olla? Jah, muusikat saab sealt pealt ka kuulata. Ütleme, et see on ka väga populaarne jooksuäpp siis näiteks või rattasõiduäpp on, et on Endomondo. Et kellel ei ole siis selliste kella, kus see GPS juba sisse on ehitatud, siis on Endomondo on väga mõnus app siis, mida nagu kasutada. Ja samamoodi saab nagu läbi selle appiga tegelikult ka muusikat kuulata. Või siis kasutada näiteks Spotify, et mis on selline... Ja Spotify oskab ju jooksurütmi järgi valida sulle muusikat. Kuivõrd sa pead oluliseks seda äppide ja spordi vahelist sotsiaalset poolt, et sõbrad saavad ka jälgida, et kui kiiresti sa täna selle vahema läbisid? Seal on ka kahte sorti inimesed, kes ei taha, et keegi nendest üldse midagi teaks ja ei pane kellelegi midagi nähtavaks, aga ma ise arvan seda, et kui sa ikkagi näed ja jälgid, mida teised teevad ja sul on tegelikult on plaanis on ju minna trenni tegema ja nüüd sa nagu mõtled, et ma ikka ei viitsi enne ja siis tegelikult vaatad, et aga kõik teised ju lähevad, et kuidas mina siis ei lähe enne. Et ma arvan, et see tegelikult on hästi hea just, et... Motivaator. Jah, et see on väga heaks motivaatoriks. No võtame kokku, mis su soovitus nutiseadmete kasutajatele siis on? Et kindlasti kasutada. Et kui ise ei viitsi või ei taha näiteks just neid lihaspoole harjutusi endale välja mõelda, siis kindlasti appidest kindlasti leiab abi. Nendest on reaalne praktiline kasu olemas. Jah, kindlasti on. Aga jah, rõhutan ikkagi seda, et see algaja peaks ära tundma selle, et kus ta nagu päriselt seda abi saab, et mitte ei hakkaks lihtsalt harjutuse korduseid või väga pikki aegu neid tegema, aga ta kindlasti jälgiks seda, et kuidas just neid harjutusi teha. Aitäh sulle ja Pireti appi testimise lood on Digitargas selle sama video juures olemas. Nii et vaadake, laadige enda appid alla ja proovige ja igaüks leiab endale siis sobiva. Usun küll. Aitäh!
Aitäh!